been feeling down. The cold nights just don't feel the same. Oh. I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down. A few moments later. Mana-mana coy. Asli. Takut ada apa-apa. Iya. Ini dia. Gerimis. Lucu. Iya sih. Kalau foto kan masih oke. Ya, mati dan nanti. Nah, itu ulang lagi deh. Jadi biar pada enak kan. Tuh, 2. Terus kalau duduknya, kalau adik ingin mundur, dorong aja ke yang depan. Nggak mundur. Nah, kalau mau naik balik, balik. Kalau mau maju, 1, 2. Ya. Nah, coba dibawa lagi, bawa. Kalau pikir kaki jangan turun ya. Nah, kalau motornya miring, kaki jangan turun. Kaki lumpur nanti kenapa karena kotor. Terbalik apa ini? Enggak terbalik enggak. Ya kalau ada miring kaki jangan turun ya. Kalau turun nanti takut kena ban belakang tumitnya, kena ban tumitnya ini. Ya. Jadi kalau kebalik gimana? Enggak kebalik. Jangan ada yang kuat. Kuat ya.
Ulangin deh. Ulangin deh. Soalnya Bismillah. Basah coy. Dingin coy. Dingin coy. Udah berenang kan? Mau berenang dulu. Trikora. I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare.